Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ naan tuɔɔk kä Nasir. Banɛ ruac kɛ kui̱ Nasir kä jɛn lɛr ɛmɛni. Ɛnɔ, ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 23 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ kuɛn kɛn. Tëëkɛ lɛr mi gör nɔ dɔ̱ŋ, dee nyuaŋni yɛ kɛɛl kɛ yɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, bi kɔn kɛ ŋa̱c kɛ tëëkɛ ko̱r ti ŋuan ti tuɔɔk. Kä tëëkɛ mi tuɔɔk bä kä ni tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ kiɛ tin tëë rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ŋäc kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ kä Buri Biey kɛ nyɔk tëëkɛ report mi ca lat ni ɣöö tuɔɔk gua̱a̱th ɛn thiekɛ Wulaŋ mi go̱r nɔ bä nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Bi kɔn tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ cu tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee nyuak yɛ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛnɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r yɛ tuɔɔk ni pan. Gua̱a̱th ɛ danɛ tuɔɔk ɛ thi̱n kɛ ruacdan ɛ ca lat ɛ wa Nɔr Dɛŋ. Ɛ wa tëëkɛ decni nyiŋ kumɛ, decni ti cuɔp kɛ 200, ɛnɔ. 249 kiɛ wä nhiam ti ca naŋ kui̱ yiër. Ɛn kui̱ yiër danɛ ca naŋ thi̱n, ɛ lo̱ ca rɛw ca kɛ lat gua̱a̱th mi ti go̱r nɔ bia kɛ liŋ. Mi nhiam ca lat, ɛ wa kɛn decni SSPDF, ɛnɔ. Cikɛ wä dhɔr in cual kɛ Nɔr Dɛŋ. Wi̱c in te kui̱ yiër mɛn kam yiër piny kɛnɛ Nasir. Ci decni SSPDF cikɛ wä in kui̱c mi, ɛnɔ. Ci kɛn Nuer White Army kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛn kɔ yuan mac. Kä lät kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ tekɛ base kui̱ yiër, kä bikɛ tekɛ base kui̱ jɔdɔdiɛn. Ban min di thi̱n ɛ wa tha̱a̱ŋ yɛn bar kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö piny wëë kä ruel, bɛ bɛc kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Guic kɛn ɔ mi ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ, kä pay 2 bä kä pay 3. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ëë ci jiec ɛn bo̱o̱r Nuer White Army, ci kɛn decni SSPDF ci kɛn kɛ ma̱k thi̱n rɛy dhuaariɛn. Gua̱a̱th ëë cɛ tekɛ clash ti ŋuan kiɛ ko̱r ŋuan ëë a tɛɛr kɛ rɛy ëë ko̱r tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ, ci Nuɛr yɛ guic ɛn ɣöö thilɛ kɛ mi dɔ̱diɛn mi dee kɛn lath ɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn thop kä ɣöö bikɛ nyieny kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn ɛ a lath kä wi̱i̱ ya̱r a diw kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la decni ti la nyieny ni ciaŋ kɛ Nuɛr kä kɛn i̱ ti kɔn ɛ na̱k na kɛ 2014, 2013. Dee kɔn lar ɛn ɣöö 2014 kä 2013 ɛn ɛ ku ko̱r kɔl tuɔɔk ɛ jɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 12. Cu pɛn kä pay 1, kä 2014. So ɛn ko̱r ɛmɔ, mëë ci nɛy ti cakɛ cu la̱th lät cu ko̱r ɛmɔ yo̱o̱ ti thi̱n mëë a ko̱r ɛmɛ ya bi kap cuŋ kɛ 2018 ëëdan mëë ca mal bi tha̱a̱ny. Kɛ ɣöö ci pua̱ny ŋɛn ŋɛn ja̱a̱ŋ i̱ yo̱o̱ kɛn kɛ ɣöö nɛ go̱r kɛn ɣöö nɛ dee kɛn Nasir kɛɛliw dee kɛn ɛ däk dee ɣöö Pagak. Pagak ëëdan ëë te Doctor Riek Machar te thi̱n. 'Cause mɛn go̱r kɛn ɛ lo̱ŋ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn Doctor Riek Machar bi kɛn ɛ control bi kɛn ɛ näk. So dee kɔn muc kɛ question before kɛn kɔn ni proceed gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci kɛn Doctor Riek Machar kun näk kiɛ ci kɛn puɔ̱t cikɛ mi ca yiɛn rɛy wec kä Juba. Kä kɛ Nuäär kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛŋa mi dɔ̱diɛn mi guic kɛn ɣöö bi wä against Kiir Mayardit kiɛ bi rɔɔdɛ nyɔk mi kɛp rɔɔdɛ buɔ̱m ce̱tkɛ Doctor Riek Machar. Wal bi nɛy diaal bikɛ cu te kä jɛn pa̱a̱t mi kɛɛl ɛmɔ. Gua̱th mi kua na humiliate thi̱n la̱t kɛ na jiäk thi̱n ɛ Kiir Mayardit. Guic jɛ gua̱n ɣöö ba mi gɔaa jɔk ko̱n te ɛn raan kä Nuäär kɔn tin tekɛ power ɛn tämɛ. So ci kɛn mɛt kɛ Doctor Riek Machar. Nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee rɛ thil lua̱ŋ, you know. So ɛn ɛmɔ question ɛmɔ derɛ wä kɛn i̱ ti kɔn tin dɔ̱ŋ lo̱k kɛ Riek Machar. So ɛŋa mi la next kä Nuääri mi guic kɛn ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ ci Riek Machar ci ku wee ci kɛ mi nyier kɛ Riek Machar ni. So ɛŋa mi guic kɛ mi bum ce̱tkɛ Doctor Riek Machar mi päl lɔcdɛ piny. Ciɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ko̱r dee tuɔɔk. Ku right now mi ruac kɔn ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba kä ruaadɛ. Mi kɔn guic kɔn kumɛ Kiir Mayardit ɛ daan ɛn te thi̱n cäŋ ni mi lat kɛ inauguration pan kɛ kui̱ wut mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ Simon Kun Puɔc kɛ Mary Apia. Ala nɛy ti kɔn in te kɛ SPLM party. Riek Machar ram kɛɛl kɛ SPLM party. But ɣöö ci nar da̱k mɛth kɛn rɔɔdɛ woc thi̱n. Ɛn ɣöö ca cɔl jɛ IO in opposition. Ɛ jɛn ɛ kɛn yɛn buɔ̱n ɛ kɛɛl but ci ram ɛ cɛ kulɛ woc rɔɔdɛ mɛth kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ gaŋ mi ci tuɔɔk ci mëë ko̱r yɛ tuɔɔk. So right now ko ci kɛ rɔ lɛt kueny kua̱r ɛn kua̱r dan guic kɛn ɛn ɣöö bikɛ Doctor Riek Machar ki bi kɛn woc, but already ci kɛn sideline ko ram mi ca yiɛn mi tekɛ thiec jɛn tekɛ prison right now ɛn Doctor Riek Machar. So guic kɛ jɛn ɣöö thilɛ power. So mɛn yuɔth kɛ kumɛ Kiir Mayardit, kä yuɔth kɛ ni governor duŋ Greater Upper Nile, wut ɛmɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛ. Ko Kɔaŋ Cuɔl Alɛ jɛ lat kɛ mɔni, jɛn yuɔth kɛ mɔni ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Okay. Ko jɛn yuɔth kɛ mɔ, you know, go̱rkɛ jɛn ɣöö any stronghold kä Nuer civilian, civilian kɔn ti la Nuɛri, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi dee mi guic jɛn ɣöö ti Doctor Riek Machar tëëkɛ power thi̱n, kiɛ tëëkɛ supporter thi̱n, ba jɛ yi̱k woc. Ba kɛ yi̱k woc, ba kɛ yi̱k woc, kiɛ ba kɛ joc, kiɛ ba kɛ näk, ɛ jɛn ta̱a̱dan ti thi̱n. So, ɛ la stronghold ɛ Nasir kä Doctor Riek Machar. Ɛ nyɔk, mi guic kɔn Doctor Riek Machar, thilɛ ri kɛn diaal ɣöö dee South Sudan dee rɛ gɔaa. Ciek ni mɛn la Nuɛri a kɛ puɔ̱nydiɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lɛni kɛ cɛ dem tuɔɔk in yɛ kuäär jɛ ŋäc kɔnɛ. Mini tam mi cɛ kuäär jɛ ni la kuanyɛ. Kɛ kɛn itin kɔn ti la ji̱ tɛ̈ Nuɛri tin kɔn in ci diɛɛr kɛ Nuɛri. So, ɛ jɛn la daan la lɛt. Ɛ jɛn ɛ kur ni ti lɛ la jiɛn kɛ jɛ bikɛ defect kä Riek Machar bikɛ jiɛn, bi kɛn wä support ni Kiir Mayardit ɛ la ja̱ŋ. Kä ja̱ŋ ɣɔni lo̱k ɛ Nuɛri, ko Nuɛri lɛ töl kɛ piny. So mi ca ŋa̱c jɛ ni wä ti kɛ part, cäŋ ni wut cɔal kɛ mɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛ, mi ram bumbum tɛ already. Dee jɛ töl. So cäŋ dan wä power Riek Machar wee wä thil pa̱nykiɛn ɛ kɛn ni ti kɔn tin ba bia threat kä Kiir Mayardit. A banɛ news ti gɔl banɛ kɛ liŋ kɛ kui̱diɛn. So report liŋ kɔn ɛmɛ, ɛn jiɛc ɛ cɔal kɛ SSPDF ca jɛ naŋ kui̱ yiër, kä ɣöö bi kɛn Nuɛri, bi kɛn kɛ wä däk kiɛ bi kɛn kɛ wä ma̱k ɛ nyɔk mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wa ɛmdiɛn ɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bikɛ wä ka Akobo. Ɛ nyɔk kɛn bä wa cɛ tekɛ ni ti ŋuan ti ci jiɛɛn kä kɛ kiɛ ti ci dual kä mɛn da̱a̱n ca lat. Ci riwdiɛn ŋäni kɔn la dee ni SSPDF wa ci rin kual luc kɛ jɔk. Luc kɛ jɔk kɛ Wulaŋ, wekɛ kä Baliet, ala Duma, wekɛ Baliet bi kɛn ɛ ŋuɔk kui̱c mi, wekɛ ɛ dhorikiɛn. Kɔ ikɛn ŋa̱c in ɔ ko̱r ɛmɛ, ci rɛ la ko̱r, ko dɔ̱ŋ go̱r ni ɔ dɔ̱ŋ bi ba all the territory ba control, but a duɔ̱ɔ̱m mi mɔ, go̱r ni ɔ ba Nuɛr ba kɛ näk, kä kɛn mi tuɔk ni ɔ duer dee näk lɔrä baŋ, ɛ gui̱c kɛ. So cɛ dee min tuɔk. So ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ gua̱a̱th an wä ruel wä ben bɛ la rik. But mɛn ca lat ɛ kɛn ci kɛ dec ni ti 290 SSPDF ci kɛn kɛ deploy kui̱ yiër, kä wa pa̱nykiɛn ɛn tämɛ wa tekɛ rɛy riɛk kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ca kulɛ lat wa kɛ kɔr ni̱n tin tɔt tin bee bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ ce̱tkɛ mɛ cɛ bɛc ɛ pan. Ɛnɔ kɛ jɔwdan ɛ ca lat cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ wa ŋak kɛ kɛ pek ni diaal kuak la ŋak yiër. Ŋakä yiër lo̱ juɔc kɛ nyɔk kui̱ yiër. Kä ram mi ku kel lɛ kui̱c. Kä ram mi kɛn bo̱o̱t kɛn jɛ jek bɛ rɔɔdɛ bar kui̱ yiër kɛ jɛ bɛ kulɛ teri kɛ kɛ. So cikɛ rɔ̱diɛn wä moc kɛ rɛy riɛkä riɛŋ mi di̱i̱t mi ci kɛn lɛ wä ji̱ kɛn gua̱th ɛmɔ. So jɔw mɛ go̱rɛ jɛn wä dee jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Nuääri ɛ kä bum, Nuääri ɛ kɛ ca cɛŋ ɛ jiäkä ti Nuääri thi̱n. So nɛmɛ dɛr wee kä yɛn ɛ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱th ɛmɛ. Mɛn jɔak go̱rɛ dee cum kɔn. Cu mi̱eth cam mi ba ciɛ muɔɔr i̱ wä moc kɛ riɛk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ɣöö dee jɛ moc kɛ yio̱w, dee jɛ kɔk, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n wä näk Nuääri ku. Nɔmɔni ɛ buar kä nɔmɔni no̱o̱ŋ ji̱ lam amäni kar gaanku. Mi cam mini riɛm Nuääri ti kɛ riɛk kɛl mi bec bec kiɛ mi bi tekɛ ji̱ rɛy tëkädu. Cäŋ aniɛn bä ci dia̱a̱n nini, you know. Kɛ ram mi cam ni riɛm nɛɛni kɔ̱kiɛn kukɛ lɛ la gaat cop kɛ di ca näk ɔ. Ɛnɔ, nakä kɛ buɔ̱mni, nakä kɛ helicopter i̱ gunshipni, ɛ kumɛ Kiir Mayardit mi ci diɛɛr kɛ Nuääri. So mi ci diɛɛr kɛ Nuääri ji̱ Nuäär ɛmɔ ŋɛth ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ lam. Ŋuɔ̱n gua̱a̱du, ŋuɔ̱n cɛŋdu. But min thi̱n go̱rɛ jɛn ɣöö kɛn ni a too late kä ji̱, deri rɔɔd woc. Deri mi gua̱a̱ deri ŋa̱c. Ɛ jɔw mɛ jɛ naan go̱rɛ dee nyuakɛ kɔn kɛɛl. Ɛni ban tekɛ mal, ko dee kɔn lɛr ti̱ti̱ dee kɔn kɛ kula liŋ. Mini ja go̱o̱ri bɛ gua̱th mɛn nɔ ji̱n deri duɔ̱ɔ̱r deri jɛ gɔ̱r. Bi gɔ̱r kɛ thok Nuɛri, cu gɔ̱r kɛ thok English. Gɔ̱r kɛ thok Nuɛri kɛ ɣöö ba jɛ liŋ. Kɛ ɣöö bi Nuɛri tin kɔn tin ŋa̱c kɛ thok Nuɛri. Those who speak thok Naath kiɛ Nuer language, bi kɛn kula mal a kuɛn. Ɛ nyɔk mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ mi ci channel mɛ ci jɛ thuk kiɛ ci video mɛ ci thuk in tämɛ. Ta̱a̱ kɛ channel dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ Cäŋ Nyiɛk. Dee yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl bäni. Ku lan ti tɔl an ka lɛ thi̱n gua̱th mi kɛ thok in cɔal kɛ thok Liŋlic kiɛ thok English kiɛ thok Kawai kiɛ thok nɛn ti bo̱o̱r. A jɛn jɔwdan a go̱rɛ di nyuakɛ kɔn kɛɛl. Ja̱a̱ŋ ka wurkä kä Nasir. Kuackɛ ta̱a̱dan bi tekɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bia tekɛ mal.